Tere! Täna on siin Pärnu Noortetele Visiooni stuudios koos meiega Kadri Rämmelt. Tere! Tere! Enne kui te näitlemisega alustasite, mis te arvasite, et on teie karjäär tulevikus või soovisite juba kohe algusest peale näitlejaks saada? Ei soovinud näitlejaks saada. Soovisin saada, nagu ikka lapsed soovivad. No mis ma võisin seal soovida? Müüjaks või mänguasjade poe juhatajaks või ei olnud õrna aimugi ka kelleks saada. Kuna ma õppisin saksa keele eri klassis, siis ma ikkagi arvasin, et ma lähen saksa firmasse sekretariks või midagi tõlgin saksa keelest või et see tuli jah ootamatult mulle ja kõigile pereliikmetele. Kas teie peres on veel näitlejaid, sest et tihti on ju nii, et näitlejad tulevad näitlejate perest ja lauljate perest? Jah, nii on, aga meie peres ei ole küll kedagi, kes sinna poolegi. Kuigi isa matustel meil tuli välja, et isa on osalenud kuskil harrastus väga iidses selline tunnepiltide järgi, et vahetus peale pätsu aega osales mingis huviringis, suur kõht oli ees ja mingi vunts oli ja oli seal selline naljamees olnud. Ja vana isa isapoolne oli mul ka väga lõbus pillimees ja napsumees ja töömees olnud. Ja vend mängib mul, minu tead on ta täiesti ebamusikaalne, aga ta mängib mandoliini ansamblis pilli. Nii et midagi kuskil on, aga sellist asja, et nüüd näitlemine, see oli ikka väga võõras teema. Kas ja kus te näitlemist õppinud olete? Mina õppisin Eesti Humanitaarinstituudi, ma ei tea, kas filiaalis või oli teatrum. Praegu seni siiamaani tegutsen väike teater Tallinnas, siis oli seal ka teatrikool. Minu õpetajad olid Lembit Peterson, Kalju Kiisk, Johan Viding, Arne Ükskõla, Tõnis Rätsep. Mis oli kõige esimene sari, film või etendus, kus ta näitasite? Kus ma näitlesin? No, diplomitööd on koolides. Teatrikoolis on diplomitööd, millega juba tullakse publiku ette. Need on koolitööd, olid esimene teletöö, kui te küsite, oli selline saade nagu öötelevisioon, tehti seda umbes samamoodi nagu siin praegu. Keegi seda ei mäleta. Seal ma olin kaameras küll öösel, lootsin, et keegi ei näe, aga ikka nähti. Ja sellest järgmine, ei, seal ma vabandust ei näidelnud, seal ma olin saatejuht. Aga isegi saatejuhina, ma arvan, nii nagu sina praegu, sa võtad ikkagi mingi rolli. Jah, seda küll. Jah, et esimene oli ikkagi Kelgupost. Ei, kodukesed linna ikkagi. Jah, väga populaarne. Igapäevane pereseriaal, kogu pereseriaal. Siis tulid Kelgukoerad. No ja siis saab tagasi. Kuidas te kättemaksukontorisse sattusite? Casting oli, kutsuti. Režissöör helistas. Sobis, mängisime seal Marika Variku. Jah, Marika Varikuga tegime dialoogi ja kõik sobis. Kuidas teie poole tänaval rohkem pöördutakse? Kas Maarin Pärna või Liis Uuspere nimega? Ahaa, Liis Uuspere olin ma seal kodukesed linnas. Vaat, see on väga huvitav, kas teda veel mäletatakse või? Või kust sina sellegi? Ei oska öelda. Meie otsingu käigus saime teada seda. Aga üldiselt väga ei tea seda saadet. Otsingu käigus? Jah, info otsingu. No vaat, see on see. Ei, seda Liis, mulle tuleb see perekonna nimi isegi üllatusena, ma isegi ei mäleta. Teda ei mäleta enam keegi, aga Marionina ikka pöördutakse loomulikult väga palju. Kas te mäletate oma esimest päeva kättemaksukontoris? Mäletan, sellepärast, et siis mu poeg oli väga väike beebi ja tema oli haiglas
raske kopsupõletikuga ning mina väga muretsesin. Isegi nutsin natukene, sest et ei saanud minna, ta pidi haiglast välja saama, aga ei saanud minna talle keegi järgi. Ja siis läks keegi meie tehnilistest inimestest tipptunni ajal, ütles, toome siis selle lapse sealt siis ära. Sealt haiglast ja siis läkski keegi võõras tädi, läks talle järgi ja mina muudkui muretsesin. Ja ise pidin seal olema hästi rõõmus ja lõbus. Aga vaat selline see näitleja elu on. Jah. Kas te mäletate oma esimest päeva kodukeset linna? Ei. Milline kättemaksukontori hooaeg või osa on teie isiklik lemmik? Ei oska öelda. Seda vist teavad lapsed, kes nende või seda teavad need statistikud, kes vaatavad, kui palju kordustest on kõige rohkem vaadatud, millist osa. Kunagi oli see Petti Reiniku osa, see kummitus, üks tüdruk. Oli, see oli kõige populaarsem, aga nüüd ma ei tea enam. See oli nendest vanadest osadest, kui olid veel Märtavandi Võtsepp ja... Nüüd ma ei tea tõesti. Mulle meeldis üks osa, ma mäletan, kui me sõitsime Lõuna-Eestisse Võrru. Võru kandis oli üks tore spa Tamula järve ääres äkki. Ja seal me filmis, seal oli natukene sellist Hercule Poirot hõngu, et me olime kõik nagu seal hotellis, meie uurijad ja siis mõrvarid ja selline suletud territoorium ja see tundus kuidagi teise. Ah, ja siis tahtis, siis keegi harrastusdetektiiv Karol Kuntsel tahtis nagu ka hakata seda, olles ise ühtlasi kahtlusalune. Tahtis, sest seal oli nagu sellist mitu liini, mida mängida. See mulle meeldis, ta oli nagu teistmoodi selline. See mulle meeldis. Jah. Ja. Kas teil on kätekas ka keegi lemmik tegelane läbi aegade? Ei ole. Te mõtlete siis väljapool neid peategelasi. Üle üldse, jah, ükskõikes. Aga võt, see sama harrastusdetektiiv, kes soovis meile tulla nagu kolleegiks ja tema mulle meeldis, aga ma ei mäletata nime. Siis on üks arst, kes, ei, üks väga haige kirjanik, kes on hästi hypohondrik, kes on... Jah, ma tean, kust on saartud inspiratsiooni selle tegelaskuju loomiseks. Ja teda mängib ka väga tore näitleja, kes mängib väga, väga traagiliselt ja usutavad seda hästi, hästi haiget ja haiguse kartliku kirjaniku. Ta on me vist kaks korda osalenud. Ma ei tea, võibolla teid ei tea. Isegi vist tuleb tuttav ette. Vat, tema oli tore tegelane. Ja siis see sama, see prükkar Sergei, keda mängib tegelikult ju meie režissöör. Jah, see on, siis saab palju nalja, sest siis ta on, vahel on seal oma rollis kangesti sees, siis ta unustab selle kaamerat ja meil on selle, no, mis see on, monitor, jah. Siis ta, see monitor lendab siis käest kätte, siis ta vahepeal mängib, siis ta vaatab sealt monitorist ja tema on ka tore tegelane. Siis on nagu teine õhustik võtteplatsil, kui režissöör ei ole tähtis režissöör, vaid on, siis mängib ise. Proovin mängida meiega. Kas teile meeldu? Ai, vabandust, loomulikult Asta Poogen ka oma mainin kõigi rõõmuks, et see on väga tore, kui meile sattub Asta Poogen, siis on tore. Kas teile meenub ka midagi toredat või naljakat, mis on kättemaksukontori kaasus väga juhtunud? Neid asju on nii palju, et ma... No ma aimasin, et see küsimus tuleb, aga ma ei mäleta, noh, sellest võiks eraldi saata teha, küsida, mis siis juhtus ja mis siis juhtus ja mis siis juhtus. No üks kord näiteks lendas, üks droon lendas, suur uhke kallis droon, kui me olime üksikul saarel, kukkus vette droon ja... Me silmanurgast seda nägime, aga meie näitlejad, me peame edasi, me ei saa stseeni katkestada, meie mängisime seal mingit surnud jänest või samal ajal läks ühel näitlejal. Ma ei tea, kas meil oli see, et me pidime lausa reklaamima, meil olid mingid uhked Victorinoxi või mingid noad, mis olid noh nii teravad, et sa isegi ei oska valmis olla selleks, me pidime nülgima seda jänest. Samal ajal kukkus droonvette, samal ajal lendas piuh,
üks tükike pöialt lendas ka ära, verd veel ei tulnud, aga me siis jälgisime, et võtet ei katkestata, meie mängime edasi, droon kukub, siit kohe hakkab verd purskama, verd ei tulnud muidu tükk aega, väga huvitav oli me kõik, aga kuna see oli siis see üldplaan, suur plaan, üldplaan, grand üldplaan, nad olid kaugel, et nemad ei näinud seda, et meil siit see need tükk lendas. Et see oli, näiteks selline asi oli väga huvitav, kuni siis lõpuks märgati ja see oli suur karjumine, aa, droon kukub ette, noh, kukkuski, siis oli hetk pausi ja siis hakkas võttemeeskond sumpama sinna merre ja meie siis, meil ei pööranud keegi selle tähelepanu, et meil siin ka natuke kohe hakkab verd purskama. Ja selle pöidlaga oli veel huvitav, et on selline asi nagu continuity, eks? Continuity on see, et kui ma selle mütsiga olen nüüd, ütleme, et meil on järgmine stseen veel, siis ma pean järgmises stseenis ka selle mütsiga olema, kui ma juhuslikult ei näita, et ma võtan selle mütsi peast ära. Et see jätku, et lipsud oleksid õiged, et küüned oleks sama värv, et meestel habe oleks, kui filmitakse ju 2 nädalat ette, 2 nädalat taha, kõik läbi segi filmitakse. Et siis selle pöidlaga oli nii, et kuna seda ei saanud ju kuidagi mingit sidetega midagi ei saanud sinna panna, sest olid filmimata eelnenud stseenid ja järgnevad, et siis sellega oli natuke samati on, kui on ohatis tuleb, mul tuleb tihti ohatis, et kuidas seda siis varjata, sest seda krimmiga ikkagi ei varja ära, siis on seal, et küll ma olen niimoodi ja küll mul on siin mini kruus ja küll ma olen siis niimoodi, aga nende ikkast asjadega on. No nendega saab palju nalja. Igasugustega asjadega saab palju nalja. Nalja saab ja. Jah. Mis muutus teie elus pärast kättemaksukontoris osalemist? Kättemaksukontor osutus nii populaarseks, et pärast seda ei saanudki enam. Tuli endale aru anda, et igal hetkel tänaval võidaksegi sinu poole pöörduda ja sellist, et ma saaks nüüd käia minna ujulasse oma lastega või minna kuskile, kus on palju lapsi ja mul endal ka lapsed. Et selleks peab ikkagi nagu ennem natukene mõtlema, et kas ma saan sellega hakkama. Jah, ma saan sellega hakkama. Noh, ja poes, et inimesed vaatavad, mis sul korvis on ja et see pidev tähelepanu. Ja ega ma siis väga palju ei käigi, käingi teatris ja kodus ja tööl ja. Aga sellega tuleb sõlmida rahu, et ega see on ju tore, kui see saade on populaarne, et kui ei oleks populaarne, siis ei oleks ka tore, et sellega tuleb nagu õppida elama nagu sellise, arvestada sellega. Milline on teie lemmik teatri roll? No minevikus on neid samuti, ma loodan, et tulevikus ka hetkel mulle meeldib endale, väga meeldib arktilised mängud Endla teatris ja Tšehhovi kolmõde meeldib mulle enda teatris. Siis mulle meeldib loomulikult see tükk, mille proove me praegu teeme, see on alati kõige huvitavam. Linda Vista on selle nimi. Põrgupõhja uus vanapaga, mida kahjuks enam ei mängita, meeldis mulle väga. See oli, ma ei tea, kas keegi teist nägi. Isegi kandideerisin sinna näitlema. Nad olid väikesed ja sellised. Ja. No kuidas te siis näinud ei ole? See oli väga pompöösne ja tõheliselt nagu selline suur lavastus, seal oli kõik veri, higi, pisarad, nae, kõik toimus päriselt, tapeti ja surdi ja sünniti, kõik toimus publiku silmel. Seda Tammsaare teksti sealt krapist etendus oli väga pikk, me mängisime seda väga palju ja ikka oli huvitav kuulata seda Tammsaare teksti. Ja. Kui kaua ajaliselt tuleb umbes uue etenduse jaoks harjutada? 2 kuud keskmiselt. Rohkem aega ei anta, alati jääb natukene puudu. Te olete 3 korda olnud Endla teatri publiku lemmik.
mis tundeid see teist tekitas ? No väga vahva. Ma arvan, et siin on suur osa ikkagi sellele, et ma olen televiisoris ja siis kes inimesed, kes tulevad, vaatavad, aa näe, teda ma tean ja siis panevad linnukese. Ma arvan, muidugi väga suur au on olla publiku lemmik. Ma väga palju auhindu ei ole elu jooksul võitnud, siis see on minu jaoks väga suur asi. Kui te oleksite režissöör ning saaksite luua filmi ükskõik mis teemal, siis millest see oleks ja kes oleksid peategelased? Mina ei ole miski režissöör. Kindlasti kohe mitte, mul selline ambitsioon täiesti puudub. See nõuab väga paljude asjade kokkuviimist ja tervikpildi nägemist. Heli, muusika, kõik kostüümid, sa pead nagu täpselt teadma, mida sa millesti tahad. Iga väikse asja, kas valgus, kas ja sellist ambitsiooni ja võimet niimoodi hallata kogu protsessi minul ja väga vähestel naiste rahvastel ikkagi see on mingi eri soodumus teha filmi või ka lavastust. No võib-olla lavastuses see on veel, kuna see toimub nagu ühes ruumis reeglina vahel, toimub ka mitmes ruumis. Siis sellist ambitsiooni mul ei ole. Et võttagi enda peale see vastutus, et ma võtan sellise teema, ma tean, et ma tahan sellest teemast seda kajastada, ma tahan, et inimesed tuleks vaatama ja saaksid sealt ka miskit, see on nagu minu jaoks. Ma teen rõõmuga, olen see väike sipelgas, kes teeb seda, mida teised ütlevad, nii hästi proovin teha, kui ma oskan ja selle kaudu siis väljendada ennast. Kui ma näiteks joonist, mulle meeldib joonistada maalida, siis seal mul on hoopis teine asi. Seal ma rõõmuga väljendan ennast täpselt nii, nagu tahan. Ainuke asi, et peab olema idee, mul on see tühja valge paperi hirm, kui te teate, mis see on. Eks? Noh, ühtegi teed ei ole istut seal või kirjanikel mu kõigil. Valge paperi hirm on minul väga suur. Ideed ei ole, siis ei tule mitte midagi. Jah. Klassikokku tuleku esimese ja kolmanda osa filmimise ajal. Mis oli teie lemmik kaadritagune hetk? No jällegi, neid on palju, neid ei pinni neid näitlejatelt välja vist kunagi. Sest need ei jää meelde. Ja paljusid on ka sellist, mis ei kannata rääkimist või mis on no, sellised situatsiooni asjad, mida ei saa väga edasi anda. Ei mäleta, sest oli ka palju. Palju huvitavaid. Noh, võib-olla see, et filmides tihti on nii, et suunad filmitakse eri päevadel. See ei ole nagu tore hetk, aga et filmimeistrite klubis me praegu oleme. Et suunad filmitakse niimoodi, et näitlejad saavatakse kogu ühel päeval filmitakse nende suundust, kui nagu massitseeni poolt vaadates. Ja massitseen saadakse teisel päeval kokku ilma näitlejateta, kes siis just kui vaatavad tühja näitlejate poole ja näitlejad vaatavad nagu tühja. Et selliseid asju tehakse lihtsalt sellepärast, et näitlejaid ei saa kätte ja kokku samal ajal samasse ruumi. Jah. Sest me teeme ju põhitöö kõrvalt. Kas teile meeldib mängida rohkem seriaalis, filmis või teatrilaval? No filmides ma olen tegelikult ikkagi väga vähe mänginud. Tavaliselt ikkagi film on see, mida armastatakse ja... Et filmi küsimus nagu minu kohta ikkagi öelda ei saa, ma olen kolmes või mitmes filmis mänginud. No aga see on ka juba midagi ju. Jaa. No mulle vist ikkagi meeldib teater kõige rohkem. Seal saab nagu pusida ja seal on aega ja, ja seal on nagu turvalisem, kuigi noh, kättemaksukontor on ju ka väga sisse töötatud formaat, aga seal on noh, tempo on nii peal. Jah, mulle meeldib teatris. Kas ja kui palju segadusi või arusaamatusi tekis teie nimevahetusest? Sest enamus teavad teid ju kui Kadri Adamson. Mul endal ei tekinud segadust. Sest et ma ikkagi läksin mehele ja läksingi kohe mehele, kohe nagu nimega ka läksin mehele.
Ja ega ma väga ei mõelnud, et mis, kas tekib segadus või ei teki, et see ei huvitanud mind sugugi. Ja ma ei mõelnud ka, et oo, ma olen kuulus, nii kuulus, Katri Adams on, et kus, mis must nüüd saab või mis nüüd saab. Ja lahenesid ka kõik need, kus sa pead pankades ja see, aga see on nii vahvasti tehtud. Mulle lausa ise, kuna ma olen väga IT-alane äppu, siis isegi lausa mulle helistati kuskilt, et nüüd on selline, me ei saa teile seda mingit sotsiaaltoetust või midagi üle kanda, sest teil on nii, te olete nime vahetanud. Palun vahete, et minge sinna, vajutage sinna see, kirjutage see ära. Et väga toredasti ma tundsin, et riigi asutused, ise keegi ametnik pidi võtma toru ja ütlema, et me tahame teile rahakest kanda natukene midagi. Ja ei saa kanda. Ja tänaseks päevaks on mul jäänud ainult meili aadress vahetamata, mida ma ei oska teha, et kui keegi aitaks siis. Ja nüüd ma ei näe ka enam põhjust. Mm-hmm. Ehk et väga valutult läks. Siis on hästi. Millised on teie eesmärgid ja kuhu te soovite veel jõuda? Põhiline eesmärk on ikkagi olla hea ema, adekvaatne lapsevanem ja inimene. Hea inimene oleks veel kõige suurem eesmärk. Hea näit, noh jah, eesmärgid. Anda siia ilma rohkem headust, mõistmist, seda 51-49 kurjuse headuse, seda nagu rõhutada siin, nagu lükata sinna poole ja kasvatada või siis, või mit, ma ei tea, kasvatada või võimaldada kasvada oma lastel ka enam vähem normaalseteks inimesteks. Et sellised eesmärgid on mul. Jah, tore küsimus, võiks pikalt siin mõmiseda. Kuidas see küsimuse teine pool oli? Ja ma küsin siis korra uuesti, et millised on teie eesmärgid näitlejana ja kuhu te soovite veel jõuda? Ah, näitlejana, ma libisin jaa, selle kõrvale. Mõlemad pidi olla, et üldiselt ja näitlejana. No jah, näitlejana ikka, et oleks huvitavaid töid ja saaks ennast proovile panna. Ja oleks väga, ja oleks vaheldusrikas tööd, et oleks komöödiaid ja selliseid alternatiivsemaid tükke, mis mulle ka meil on enda teatris on väga selliseid teistmoodi tükke, dokumentaalseid fantastikaid ja issanda loomaed näiteks. Et oleks erinevat ja huvitavat tööd. Ja nagu ikka. Ja. Kuidas erinevates linnades töötamine teis mõjutab? See on väga raske. Väga palju tuleb autoga sõita. See on väga raske. Jah, mina pean, kui ütleme Grimmi aeg on kell 7.30 Tallinnas, siis mina pean tõusma oigu vara ja siis ma pärast jõuan nii hilja koju tagasi ja see on küll, noh, see on nii tüütu, nii tobe, et minu poolest tehtagu rutuse raudtee valmis. Siis ma saaksin palju kiiremini ja paljud inimesed, kes Pärnus töötavad ja mujal saaksid liikelda kiiremini. Aga mis teha, tuleb sõita. Ma olen selle sõitmise endale teinud nii palju mugavaks kui võimalik. Ma olen juba suur professionaal. Ma tean, mitu sekundit mul kulub kohvi tegemiseks, mitu sekundit riidesse panekuks. Siis ma kuulan ööülikooli või loenguid raadios. Või tähendab, ühendan. Ma oskan ühendada oma telefoni raadio Bluetooth kõlariga. Suur asi. Ja peresaateid ja igasuguseid muid harivaid saateid. Nii et Tallinn-Pärnu ma jõuan kuulata kaks raadiosaadet 45-45 Märjamaal on vahetus. Ja see nagu noh, aitab, sest ega muidu ei oleks sellist aega, et kuulata kodus raadiosaadet.
tõi teid Pärnusse elama? Kutsuti teatrisse. Ja tulin. Ja abikaasad siis ka kutsuti ja ta ka tuli. Ja siin me oleme, ise vahel imestame. Aga Pärnus on selles mõttes tore, et väikese lastel on lihtsam liigelda. Logistika on palju lihtsam ja seda ma ikkagi siiamaani ikkagi aegalt. Ka näiteks täna hommikul, et sipsti ja minuta sa oledki kohal. Mida soovitaksite noortele, kes unistavad näitlejakarjäärist? Unistagegi ja tahtkegi. Peabki unistama, peabki tahtma, aga tahtma peab niimoodi, et noh, kõigest hingest, et miski ei sa ei lase ennast sellelt tahtmiselt kõrvale juhtida, et keegi midagi ütleb või tuleb kriitikat või äkki või tuleb komistuskivisi, et siis ikka püsti tõusta ja uuesti edasi tahta, kuni siis teatrikooli tuleb ka minna. Jah. Tahtmine viib edasi. Kui ei taha, siis ei saa. Kes tahab, see saab. Aga suur aitäh intervjuu eest. Aitäh, et kutsusite.